Pitirira kusakazika. Izi latsimikiza ndi lipoti la kafukufuku pa ndalama za mthumba la CDF. Lipotili mwachitsanzo lapeza kuti khonsolo ya M'mbelwa inagwiritsa ntchito ndalama zokwana K39 million kuchoka ku CDF popanda umboni uliwonse, komanso khonsolo ya Nkhotakota inagwiritsa ntchito ndalama zokwana K27 million popanda mapepala aliwonse. Kalondolondoyu anaunika zaka za pakati pa 2014 ndi 2016. Fanani Urenda walemba lipotili. Malipoti a komiti yapadera yomwe Nyumba ya Malamulo inakhazikitsa akuonetsa kuti ndalama za mthumba la chitukuko la CDF zikusakazika m'makhonsolo ambiri. Wapampando wa komitiyi, a Ralph Jooma, mwachitsanzo watchulapo makhonsolo a Chikwawa, Chitipa, Salima komanso Nkhata Bay kuti ndi makhonsolo komwe ndalamazi zikusakazika. A Jooma mwachitsanzo ati ndalama zokwana K33 miliyoni zinasakazika ku khonsolo ya boma la Nkhata Bay. Iwo ati pofuna kukonza zinthu, komitiyi mwachitsanzo yauza adindo kuti alembe anthu omwe aziyang'anira ntchito za ndalama za CDF. Tsekulidwe akaunti yatsopano payokhayokha, yosaphatikizana ndi maakaunti aboma. Ikhale akaunti, current account, imene izikhala ndithu yongokhudzana ndi ndalama za CDF. Ubwino wake ndi wokuti palibe uyo amene angalowemo mu akaunti imene ngati sakulipira chinthu chokhudzana ndi CDF. Komanso palibetu ndalama zimene zikubwerera kuti kufika pa 30 June basi ndalama zatsala zibwerere ku account number 1, iyayi, chifukwa chakuti zachoka kale ku account number 1, zapita mu special account. So zimenezi ndi ubwino umene tingakumana nawo. Komanso chinthu china chimene takhazikitsa chofunika kwambiri ndi chakuti kugula katundu ndi anthu ogwira ntchito pa zitukuko za CDF zizigulidwa kwa anthu okhaokha amene amachokera mu constituency yomweyo. Pasapezeke shopu ya outside constituency yako imene ukagula katundu, pokhapo ngati katunduyo ndi wa special oti mu constituency mwanumo mulibe shop imene ingapezeke ndi katundu ngati amene. Boma linakweza ndalama za mthumba la chitukuko la CDF kuchokera pa K30 miliyoni kufika pa K40 miliyoni mu ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka chino kufikira chaka chamawa, pofuna kuti ntchito za chitukuko ziziyenda bwino m'madera ambiri. Bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission lasintha tsiku lomwe pepala zoponyera voti mchisankho cha pa 30 March zifikire mdziko lino kuchoka ku Dubai. Poyamba bungwe linakonza kuti pepalazi zifika Lachisanu sabata mawa pa 26 March, koma pano lati zifika la Mulungu lino pa 21 March. Zambiri ndi Adam Sundaninge. Kalata zoponyera voti pa chisankho chapadera chimene chikuyembekezeka kuchitika pa March 30 madera ena a dziko lino, zimene zimayembekezeka kufika pa 26 March, zifika pa 21 March, la Mulungu, kudzera ku bwalo la ndege la Kamuzu International, mzinda wa Lilongwe. Mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Electoral Commission, Sangwani Mwafulirwa, adiuza lero Lachinayi kuti kusintha kwa masiku kwachitika kamba kuti pa 26 sipapezeka ndege yoti inyamule kalatazi. A Mwafulirwa asimikizira anthu onse okhuzidwa ndi chisankho kuti kalata zisungidwa bwino zisanatumizidwe kumene kuchitika chisankho pa 26 mwezi uno. Atafufuza ma airline onse, kwapezeka kuti pa 26 posikupezeka. Imene yapezeka imene ingakhale ndi mpata wonyamula ma ballot paper ameneyo ndi imene ikufika pa 21. Tikhala tikuwadziwisa kuti akafika tikasunga kuti ndipo chitetezo cha kumalo amenewo chikhala chotani. Kumbali yake, kaswiri wa phunziro la ndale ku University ya Livingstonia, a George Phiri, apempha bungweli kuti yenera kufotokozera mtundu wa Malawi kamba kakusintha kumene kulipo kuti anthu asakhale ndi chikayiko. M'malo mwa Zodiak, ndine Adams Clement Wundani. Tsopano tione nkhani za kumabwalo a milandu. Sabata ikuthayi, Chief Resident Patrick Magistrate Patrick Chirwa wakana pempho loti asiye kumva mlandu oti mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wawo awatumize ku South Africa. Mchigamulo chawo, a Chirwa ati Bushiri sanapereke zifukwa zokwanira. Tili ndipo tilo mwa analemba Andrew Viano. Mulandu oti mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wake awatumize ku South Africa, komwe akuyembekezeka kuyamba kuyankha milandu, umayenera kuyamba Lolemba lapitalo, koma loya wa awiriwa, a Wapona Kita, anapempha kuti mulanduwu awuyimitse pofuna kupereka mpata ku mbali yawo kuti ilembe kalata zopempha kuti magistrate yemwe akumva mlanduwu asiye kutero. A Kita anati Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa samayenera kumva mlanduwu chifukwa anthu omwenso anapereka kalata zoti a Bushiri ndi akazi awo awamangenso. A Kita anati ndondomeko zomwe anazitsata zosamutsa mlanduwu kuchoka m'manja mwa Principal Resident Magistrate Viva Nyimba kupita ku bwalo la Chirwa zinali zosamvetsetseka. Koma poyankhapo, mkulu woyimira boma pa milandu, Dr Steve Kayuni, anati zomwe a Kita ananena Mzongofuna kuchedwetsa kumva kwa mlanduwu. Ndipo muchigamulo chake, Magistrate Chirwa anati zifukwa zomwe mbali ya Bushiri imapereka kuti asiye kumva mlanduwu zinali zosamveka. Izi zikutanthauza kuti mlanduwu apitiriza kuumva ndi Magistrate Chirwa. Bwaloli likuyembekezeka kupereka chigamulo Lolemba pa pempho lochoka kwa maloya a Bushiri choti mlanduwu aumve ngati wa milandu ya paubale, osati ngati ya umbava. Abushiri anathawa mdziko la South Africa, komwe akuti moyo wawo unali pa chiopsezo, ndipo kuti sangalandire chigamulo chowakomera. Ku Blantyre, jaji wa High Court Sylvester Kalembera Lachiwiri wakana pempho la boma kuti bwalolo lichotse belo ya Norman Chisale. Jaji wati boma lalephera kupereka zifukwa zomveka kuti khoti ichotse beloyo. Imvani ripoti lomwe anatilembera Happy Njalamano. Chimwemwe chinabzalatu tsaya la Norman Chisale bwalo la High Court ku Blantyre litawauza kuti akhalabe mfulu pomwe mlandu wawo omwe akuaganizira kuti amakafuna kupha munthu ukupitirirabe. Mbali ya boma idapempha bwaloli kuti lichotse belo ya Achisale, omwe ndi wachitetezo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika, powaganizira kuti amaopseza mboni. Jaji Sylvester Kalembera wagamula kuti mbali ya boma yalephera kupereka umboni okwanira kuti Achisale ankaopsezadi mbonizi. Boma linabweretsatu mboni zake zitatu zotsiriza pa mlanduwu, omwe oyimira boma pa mlanduwu, Apitirani Masanjala, wati akukhulupirira zoti Achisale ali ndi mlandu woti ayankhe. Koma Chance Gondwe, omwe ndi mmodzi mwa maloya omwe akuyimira Achisale, akutsutsana ndi izi. Jaji Sylvester Kalembera adzapereka chigamulo chake pa 16 April ngati Achisale ali ndi mlandu woti ayankhe. Msabata ikuthayi, President Lazarus Chakwera anakaonekera ku Nyumba ya Malamulo ulendo wachiwiri chimusankhire kukhala president. Mwazina, Dr Chakwera wauza Nyumba ya Malamulo kuti boma la Tonse likwanitsa zomwe idawalonjeza Malawi, ndipo apempha kuti adekhe mchaka choyambirira cha ulamuliro wa boma lake. Chimwemwe Padatha anali ku Nyumba ya Malamulo pa tsikuli. Madam Speaker, I'm extremely delighted by this question from Chikwawa West. And through you, may I express my thanks. Aka kanali kachiwiri kuti mtsogoleri wa dziko lino a Dr Lazarus Chakwera aonekere ku Nyumba ya Malamulo kuyankha mafunso kwa aphungu. Pomwe anaonekera ku nyumbayi, mtsogoleriyu anati boma lawo liyesetsa kukwaniritsa zomwe analonjeza. Poyankha funso la phungu wa Kunkhotakota North East a Martha Lunje lokhudza kukhazikitsa sabata lomwe anthu azigula katundu osakhoma msonkho, komanso kutsitsa mtengo okonzera ziphaso zolowera komanso kutuluka mdziko muno, mtsogoleriyu anati boma lawo liyesetsa kuchita izi, ndipo anena mtsogolomo kuti lingaliroli ndi lotani. Pa lingaliro lochotsa likulu la nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno, mtsogoleriyu anati izi zichitika, ngakhale phungu wa ku Zomba Central a Bester Awali anati ali ndi nkhawa kuti ganizoli litha kukhudza ntchito za nthambiyi. Koma mtsogoleriyu wauza Amalawi kuti ganizoli lithandiza anthu ambiri kuti azipindula ndi ntchito za nthambiyi, kusatengera chigawo chomwe akuchokera. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mu Nyumba ya Malamulo a Kondwani Nankhumwa komabe anati ndi okayika ngati zina zomwe mtsogoleriyu wanena zingatheke. ANankhumwa anati ndi kwabwino kuti mtsogoleriyu anakanena nthawi yomwe ulamuliro wa Tonse ukhale utakwaniritsa zomwe analonjezazi. Kuchokera kuno ku Nyumba ya Malamulo, ine dzina langa ndi Chimwemwe Padatha. Mwana nkhani msabatayi pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwa pa khandi pomwepo. Do your gums hurt? Yeah. Does your toothpaste contain sage, eucalyptus, myrrh, chamomile? All that in one toothpaste? Yes, try Colgate Herbal. Colgate Herbal contains nature's best herbs and Colgate's fluoride technology to give you strong teeth and healthy gums. Ah, Colgate Herbal. Let's go. Colgate Herbal, for strong teeth and healthy gums, naturally. Takulandaninso mu ndine Sibongere Yambo. Mitu ya nkhani zathu: kalondolondo pa ndalama za mthumba la CDF wapeza kuti ndalamazi zikupitirira kusakazika. MEC ati mapepala oponyera voti mchisankho cha phungu chapadera afika la Mulungu lino. A Norman Chisale apezako mpumulo pomwe khoti lakana pempho la boma loti awachotsere belo. Ndipo mzamalonda, boma laloleza ochita malonda kukagulitsa kunja kwa dziko lino matani 350,000 achimanga pomwe alimi akudikira kukolola mbewu zawo. Unduna wa zamalonda wayamba kuloleza ochita malonda kukagulitsa chimanga kunja kwa dziko lino, koma kuti chisapyole matani 350,000 pomwe alimi akudikira kukolola mbewu zawo. Kampani zingapo, kuphatikizapo bungwe la ADMARC, zaonetsa kale chidwi chokagulitsa chimangacho kumaiko ena. Zambiri mu ripoti lomwe alemba Winston Kaimira. Bungwe la ADMARC ndi limodzi mwa ochita malonda omwe asonyeza chidwi chokagulitsa chimanga ku maiko ena. Bungwe la bomali lati likufuna alipatse chiphaso cholilola kukagulitsa chimanga cholemera matani 50,000, ndipo unduna wa zamalonda wati chimanga cholemera matani 350,000 ndi chomwe dziko lino lingagulitse ku maiko ena. Mneneri mu undunawu, a Mayeso Msokera, wati izi zithandiza kukonza malo osungira chimanga chomwe alimi akolole chaka chino. Mneneri wati undunawu udzikamba waona chimanga chomwe amalonda afuna kukagulitsa kunja usanapereke chiphaso, pofuna kuti ntchitoyi isadzetse mavuto ena pa nkhani ya chakudya mdziko lino. Malaisensi amenewa tidzipereka kwa okhaokhawo amene ndithu atitsimikizira, komanso ifeyonso takachita kafukufuku kuona m'ma warehouse mwawo kuti chimanga choti chilipo, chifukwa sitikufuna kuti anthu ayambe mwina kumagula chimanga chimene chitakololedwe chaka chino kumachitulutsanso kunja. Ndiye tayika ndithu ndondomeko zoonetsetsa kuti chimanga chokhacho chimene chicha chaka chatha chimene tigulitse, pamene tikupereka mpata wa chimanga chimene takolole tsopano kuti tichisunge komanso chithe kugulitsidwa m'Malawi momo. Pakanali pano, mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ulimi, Alonjezo Masikini, walangiza boma kuti lionetsetse kuti dziko lino lili ndi chimanga chokwanira pomwe china akukachigulitsa kunja. Aboma akuyenera kuti akhale kuti akudziwa ndithu kuti chakudya chimene tinacho mdziko ndi chokwanira, chifukwa ngati sichitero ndiye kuti pamawa tipeza kuti kuchifunanso chakudya chomwecho chimene tatitumiza kale maiko akunja. Zotsatira za kauniuni woyamba wa momwe dziko lino likolole chimanga chaka chino zinasonyeza kuti chimanga chomwe chikufunika chipitilira ndi matani okwana 1.1 miliyoni. M'malo mwa Zodiak, kuno ku Lilongwe, ndine Winston Kaimira. Padali pano, boma lati lasayinana mgwirizano ndi kampani zogula fodya pa mtengo woyambira wogulira fodya pa msika wa chaka chino omwe autsekule masiku akudzawa. Komatu mbali ziwirizi zakana kuulula mtengowo. Nduna za ulimi Lobin Lowe yauza atolankhani kuti alimi chaka chino alima fodya okwana 122 million kilograms, pomwe ogula akufuna makilogalamu 132 million. Weston Kuta ndi zambiri. Nduna ya zaulimi a Lobin Lowe lero Lachitatu yadzudzula ogula fodya kamba kogula pa mitengo yotsika, kusiya alimi pa umphawi chaka ndi chaka. A Lowe ati ulimi wa fodya tsopano ulibe chikoka kamba ka mitengo yotsika yogulira, mwa zina. Iwo ati kutsika kwa makilogalamu 122 miliyoni yemwe alimi akolole chaka chino kuyerekeza ndi 132 yomwe ogula akufuna kukusonyeza kufunika kogula mitengo yabwino kuti ulimi womwe unatulutsapo makilogalamu 400 miliyoni mchaka cha 2010 upitirire kuyenda bwino. Iwo awonjezera kuti kutsika kwa fodyaku ndi chizindikiro chakuti alimi akusiya kulima fodya nkumapeza njira zina zopezera ndalama. Titakambirana ndi ma buyers kuti kodi mitengo itakhala iyi mutha kutani, atalola kuti okay, takambirana, apazatheka mitengo ikhale iyi, ndikuti tsono tayitumiza ku Ministry of Justice kuti tipange gazette. Ndiye tikapanga gazette, tsono itokhala kuti tsono aliyense atha kuiona. Mawu ake, mkulu wa kampani ya Alliance One yemwenso ndi wapampando wa ogula fodya, Hugh Saunders, wati chaka chino fodya wakumananso ndi mavuto monga mliri wa COVID-19, ndipo waneneratu kuti palibe kusintha kwenikweni. Mbali ziwirizi sizinafotokoze mtengo omwe zagwirizana, ati kamba kuti sanausindikize, koma zati alimi adziwa mitengoyi pofika sabata yamawa. Mitengo ya fodya inakwerapo mbuyo mufika pa $11 pa kilogalamu, zomwe boma lati likudabwa chifukwa chomwe kampanizi sizingagule pa mitengo yabwino msika akautsegulira mwezi wamawa. Boma lasayina mgwirizano ndi kampani zisanu ndi zinayi zogula fodya monga Alliance One, Limbe Leaf Tobacco, JTI Leaf Malawi ndi Malawi Leaf Company, mwa zina. Malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Apanso ndi pamapeto pa nkhani zathu. Matisanasiyane, tionenso mitu yake. Kalondolondo pa ndalama za mthumba CDF apeza kuti ndalamazi zikupitirira kusakazika. MEC yati mapepala oponyera voti mchisankho cha phungu chapadera afika la Mulungu lino. A Norman Chisale apeza mpumulo pomwe khoti lakana pempho la boma loti awachotsere belo. Ndipo mzamalonda, boma laloleza ochita malonda kukagulitsa kunja kwa dziko lino matani 350,000 achimanga pomwe alimi akudikira kukolola mbewu zawo. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Azaumoyo tsopano apereka katemera wa COVID-19. Pangani chiganizo chodziteteza ndi kuteteza ena. Ndine Sibongere Ziyambo, zikomo pokhala nafe. Malawi has become the latest African country to report cases of the coronavirus, with infections seemingly on the rise. When COVID came in, I was still in school doing my master's. I took a holiday. When schools were closed, the government said all healthcare workers need to go back to work. The first few weeks,